Bék geutanyoe ureuëng sakiti ureuëng laén. Seudeukah nyan meunyoe lheueh tapeubuet tasakiti, nyan gadôh pahala. Kiban cit, peubuet nyan ikhlas kareuna Allah, kareuna mita ridha Allah, bék jak harab balah jasa bak ureuëng. Bék na harapan. Meunyoe ka ikhlas kareuna Allah, hana masalah. Nyang bék meunyoe, bék tapeubuet gét keu ureuëng sidroe ureuëng. Dudoe jih mi peureumeun teuh geutanyoe, teuh bantu geutanyoe hai tem. Tapi ka tem. Hana teuingat jasa droe. Ya, itu bisu kan? Nyang meunan. Nyan pat nyoe nyan cara. Nyoe nyan cara. Geutanyoe jasa peue? Hai lôn bi seudeukah keu kah. Boh droe neubi seudeukah nyan peue peureulée lé? Peureulée pahala? Berarti jasa lôn keudroe, gara-gara lôn droe-droe meurumpok pahala. Padahai na jasa, meunyoe tamita bak Allah Taala, tamita pahala, nyan seubeuna jih ureuëng teurimong nyan beujasa geutem teurimong. Ci ureuëng sidroe nyang tem teurimong seudeukah, na pat tamita pahala seudeukah. Nah. Mungken lôn seumeubeuet, mungken sidroe tan na ureuëng beuet, na meurumpok fadilah taklim nyan. Mungken sidroe hana nak beuet. Pat lôn seumeubeuet lôn. Oh na iéleumé, peue teuma hayeu that iéleumé hana soe beuet. Hai tinggai keudroe saudara. Boh hayeu ureuëng meukat bak soe. Kareuna na ureuëng meubloe kan? Meusé jih pat neupahayeu droe nyang na ureuëng bloe. Na pat pahayeu droe? Hana. Ureuëng kaya, pat geupeukaya droe geuh? Bak ureuëng gasien nyan. Meunyoe hana ureuëng gasien, pat deuh kaya-kaya. Geuh nyan meunyoe hana ureuëng gasien, ék kaya ureuëng kaya. Ha, kaya, kaya geuh. Ya, kok jai bak u, hana soe ék. Hana soe ék u. Oh, geuneuk jak u blang, hana soe mu. Jadi, keubaikan nyan mandum na ureuëng, hana peureulée tanyoe saling menyakiti. Nyan beujeuet keu sikap, insya Allah meunyoe lagée nyan sikap akan gét tanyoe. Nah, gét di sisi Allah.